Recomiendo este contenido para personas de 18 años en adelante. Fobias curiosas y extrañas. Una fobia, del griego phobos, miedo, es un temor intenso y persistente que es excesivo e irracional, desencadenado por la presencia o anticipación de un objeto o situación específicos. Los más comunes son miedo a volar o a los aviones, aviofobia o aviatofobia, a la altura, acrofobia, altofobia o ipsiofobia, a ciertos animales o insectos, insectofobia o entomofobia, como la aracnofobia, a estar en espacios cerrados, claustrofobia, miedo a la oscuridad, aclofobia, ligofobia, escotofobia, nictofobia, e incluso miedo a ingerir determinadas comidas o medicamentos, y hasta miedo a bañarse, ablutofobia. La exposición del estímulo fóbico provoca casi invariablemente una respuesta inmediata de miedo, que puede tomar la forma de una crisis de pánico. La persona reconoce que este miedo es excesivo e irracional, pero no puede controlarlo. Las situaciones que provocan fobia se evitan o se soportan a costa de una intensa ansiedad o malestar. Resulta que estas fobias se han ido volviendo cada día más famosas y, gracias a los gringos, tienen nombre, y al ser nombradas, pues existen. Lo más grave es que éstas interfieren marcadamente con la rutina normal de la persona, con sus relaciones laborales o académicas, familiares o sociales. Aquí presentamos no las más comunes, pero sí las que consideramos más curiosas y extrañas. Alectorofobia, miedo a los pollos. Aliumfobia, miedo al ajo. Antrofobia, miedo a las flores. Apotemnofobia, miedo a las personas con amputaciones. Autodisomofobia, miedo y repulsión a oler mal. Bibliofobia, miedo a los libros y bibliotecas. Bromidrosifobia, miedo a olores propios y ajenos. Cainofobia, miedo a cualquier cosa nueva, al cambio. Caligineofobia, miedo a las mujeres hermosas. Catisofobia, miedo a sentarse. Cibofobia, miedo a los alimentos, a comer. Ciraptofobia, miedo a emocionarse. Crometofobia, miedo al dinero. Cromofobia, miedo a los colores. Dendrofobia, miedo a los árboles. Eleuterofobia, miedo a la libertad. Emetofobia, miedo a vomitar. Eosofobia, miedo al amanecer. Epistemofobia, miedo al conocimiento. Ereutrofobia, miedo a ruborizarse. Eufobia, miedo a las buenas noticias. Eurotofobia, miedo a los órganos genitales femeninos. Frenofobia, miedo a pensar. Geliofobia, miedo a la risa. Genufobia, miedo a las rodillas. Wicafobia o bicafobia, miedo a las brujas y a la brujería. Afeofobia, miedo al tacto, a ser tocado. Hedonofobia, miedo a la sensación de placer. Heliofobia, miedo al sol. Heterofobia, miedo al sexo opuesto. Hidrofobia, miedo al agua. Hidrofobofobia, miedo a la rabia. Hilofobia,
miedo a los bosques. Hiatofobia, miedo a los doctores. Hilingofobia, miedo a vértigo o al mirar abajo. Hitifalofobia, miedo a tener el pene erguido y que los demás lo noten. Leucofobia, miedo al color blanco. Levofobia, miedo a las cosas del lado izquierdo del cuerpo. Loquiofobia, miedo al parto. Logofobia, miedo a ciertas palabras. Medomalacufofobia, miedo a perder la erección. Medortofobia, miedo a un pene erguido. Melofobia, miedo u odio a la música. Menofobia, miedo a la menstruación. Metalofobia, miedo al metal. Metatesiofobia, miedo a los cambios. Metrofobia, miedo u odio a la poesía. Micofobia, miedo a los hongos. Microfobia, miedo a las cosas pequeñas. Mirmecofobia, miedo a las hormigas. Musofobia, miedo a los ratones. Nefofobia, miedo a las nubes. Nostofobia, miedo a volver a casa. Novercafobia o penterafobia, miedo a la suegra o madrastra. Osfresiofobia u osmofobia, miedo de oler o miedo a los olores. Peladofobia, miedo a la gente calva. Querofobia, miedo a la alegría de los demás. Sarmasofobia o maloxofobia, miedo a los juegos amorosos. El libro menciona 3 fobias más, pero la verdad se me hicieron un poco difíciles de pronunciar. De todas maneras, te las dejo aquí en la cajita de información para que las puedas leer. Y ponme en los comentarios si tú padeces algunas de estas fobias o padeces alguna fobia que no aparezca aquí en el libro. Te comento de manera personal, te comparto que yo le tengo fobia a la sangre y a las alturas. Cuéntame si tú también padeces alguna fobia.